Halo guys, selamat datang kembali di channel Go Azinimo Gaming ID. Nah, sekarang di sini kita akan melanjutkan story dari 2.0 ya guys. Nah, di sini kita akan coba langsung masuk ke cerita utama dulu guys. Oke, kita langsung acak aja di sini. Oke, jadi di video sebelumnya sudah ada penyelidik, ada hasil penyelidikan dari ini investigasi terkait kecelakaan di daerah pedalaman Lemon Hollow, dan kita akan berdiskusi dengan para anggota Yun Quick Submit. Sepertinya ada banyak pekerja yang berkumpul di luar. Sepertinya mereka bilang sesuatu seperti tidak akan memaafkan Porky Lumex. Kemudian dari para pekerja, kalau Dr. Warlock sudah mempublikasikan hasil investigasinya, dan sekarang banyak orang sudah mendapatkan pamflet tentang kecelakaan polisi Porky Lumex. Oke, ya, sebenarnya banyak yang berkumpul melakukan aksi protes. Oke, kita akan menghampiri si Eric yang sedang memimpin unjuk rasa. Awalnya. Oke. Udah banyak para pekerja ya guys. Depan berarti. やあリーさん、あなたのおかげでポーセルメックスとトップスが隠蔽しようとした事故を晴れてやる。そうなんです。ロア先生が教えてくれましたよ。放棄されたエリアに入って薬害証拠があればより多くの被害者たちと団結してダミアンに直談判できます。何せ主導権は僕たちにあるんですから。そうだ、ぼちぼちダミアンのところへ行く頃合いなんだが、ロア先生に声をかけてくれないか。何せ近頃は電話を使うのも怖くてな。ほら、ポーセルメックスがどこでじゃあ伝えてくるね。大丈夫、私電子機器ならお手の物だから。ああ、それじゃあ頼んだぞ。僕の番号をお伝えしておきます。エリックに連絡したいときは直接僕にかけてもらえればいいですから。 Oke, selanjutnya kita akan pergi ke klinik Dr. Warlock untuk menyampaikan pesan dari si Eric. Oke, kita bertemu dengan Dr. Warlock. Oke, jadi Dr. Warlock bersama para pekerja akhirnya sudah berani untuk protes karena mereka sudah memperoleh bukti terkait aksi jalannya Porky Lumex. Dan sekarang kita akan bicara dengan Shifu X1. Dan Wise ternyata udah ada di sini ya guys. Rin, おかえり。兄弟子のイエンさんが迎えに来てくれたおかげで。 Yang penting selamat. よかった、本当は無事に来られて。こっちはフォローに入って侵食事故が起きた証拠を見つけてきたよ。ロア先生っていう人がね、ポーセルメックスの供給してる侵食緩和剤に問題があって事故が起き、今もロア先生とエリックさんたちは賠償金を求めて抗議するために人を集め、まあ私はまだちょっと引っかかっ。そうなんですか。ダミアンさんって人が黒幕のお師匠様たちが乗ってる飛行船を襲ったのも市長さんに同罪のことがバレたら困る。あまり結論を急ぐものではありませんよ、姉です。市長の調査員を妨害しようとした。ああ、私の知る限り
トップスはビジネスマンと大差ない。それが飛行船にミサイルをぶっ放す？ないな。それだけ派手にそれじゃ他に黒幕がいるって。そう前のめりになるな。そのうち向こうから説明に来てくれるさ。向こうからってそんなの誰が。 Oke, jadi meskipun kita berhasil mendapatkan bukti terkait insiden itu, masih ada pertanyaan terkait insiden penembakan kapal waktu kita sama X1 pertama kali mau ke Wifi Peninsula. Nah, katanya itu kemungkinan bukan dari Tops kalau kata orang-orang dari Yumri Summit. ダミアンだ。 Dan kata si X1, Damian akan menjelaskan terkait asal menjelaskan terkait semuanya, あの guys. ダミアンさんがわざわざお師匠様。トップスのやり口というやつをええ、基本は力を誇示して優位に立とうとしますが、不利と見るやすぐ下手に出て和解に持ち込もうとする。 Mereka akan So, menunjukkan Yari kekuatan kecil. mereka sebelum negosiasi, dan ketika situasi yang menguntungkan bagi mereka, mereka akan cepat-cepat menundukkan kepala dan minta damai. Itu adalah gaya mereka. Mirip kayak di negara lebih baik jangan gua lanjutkan, terlalu berbahaya. Oke, tinggal soal keributan dari Suibian Temple. 思ったより早かったな。入れてやれ。 Oke, ternyata di depan kuil itu si Damian ya, guys. お伺いするのが遅くなってしまい申し訳ありません。聞くところによると、もう皆様は危アパインや険を顧みずフォローに立ち入り調査をされたとか。まあひとまず無事に戻られたようで何よりです。万一さて皆様、何やら廃棄されたエリアにて弊社の無効になった生産プランを発見されたと。あの生産プランはいずれもトップスに帰属する機密事項となります。 klarifikasi. 今回のいわゆる労災とは全く。 Sejak kapan sih kamu jadi baik begini? これはダミアンさん、急に小さくなっちゃってどうしたの？そうですよ。あの傲岸不損っぷりはどうしちゃったんですか？何をおっしゃいますやら。この私がかつて雲岳さんの皆様に比例を張っ仮にそう映っていたのであれば責任者としての立場があるいいですが、今や状況が変わりました。労働者たちが社に対して抗議を始めており、保証の手続きってあんたたちが事故の記録をもみ消してうやむやにしてたんじゃないの？少なくとも。なんですって。誤解もいいところですよ。すでに保証は申請済みであり、一連の承認を受けてい Oke, る真っ katanya 最 si 中。 Damian ini mereka sudah そのフローがまだ perusahaan 終わっていないというだけで sudah す。 dalam proses untuk memberikan kompensasi ke pekerja yang terkena insiden kecelakaan. 責任者 Nggak と tahu し nih て benar atau enggak. 私は従業員の待遇保障に最善をロア氏から聞いたと言いました。彼は他に何と。あんたたちに脅迫されたり侵食症状の治療を妨害された。まあそれについては間違い。何せロア氏は正式な医師免許を持っていないのですから。違法な治療が提供されているなら、それに私は常々彼が従業員を治療する際のやり方には。何ですか問題。海農水ご存知ですね。弊社の従業員に対し彼がトップス性侵食緩和剤の代わりに進めている薬品です。その効力のほどは定かではありませんが、侵食事故が起きて以降ですからさぞ荒稼ぎしていることだろうと思う。なんですあの価格は。薬に含有される成分を考慮したらそれこそタダで配っているのと。私どもとしては目下請求に調査すべきと考え、その全貌を明らかにする途上にあったのですがそこへ。つまりロア先生の薬に問題があるって。ご理解が早くて助かります。私から見ればポーセルメックスの薬に問題があるとする彼のご助会の連中も
これを機に多くの賠償金を勝ち取れると考え雲岳さんの皆様におかれましては、そう簡単に私の主張、その証明として侵食事故の関係者名簿と賠償の進捗が分かる資料をもし今後何か問題がございましたらいつでも私までご連。 Setelah meninggalkan bekasnya, Damian pun pergi dari Siberian Temple. Wah, jadi ada kayak mencurigakan ど deh. ういうことなんでしょう。 Semakin membingungkan ロア akhirnya. 先生が結論を急ぐべきじゃないね。とにかくまずはダミアンのくれた資料を。リン、この件は僕に任せてほしい。システムの調整が終わったら。ああ、それがいい。その間こっちは治療を受けている人間を当たるぞ。お師匠様、夫婦は近所で聞き込みをし。よし、俺も知り合いに聞いてくるぞ。私も行くよ。ついでにロア先生とエリックさんにどういうこと。ああ、すでにあらゆるものが絡まりまくっているからな。そうだ、リン。先生の写真の件は 何か進 Saat 展があったかい？ kita menjalankan tugas masing-masing, Wes menanyakan ke kita terkait progres fotonya. フォローの中で聞き込みもしてみたんだけど、まだそうか。まあ大丈夫だ、リン。なんと言ったって僕もここに来たんだ。 Oke, cerita utama di balik tirai selesai. Dan jadi untuk berikutnya kita akan coba untuk menyelidiki petunjuk penelitian obat setelah kita mendapatkan beberapa penjelasan dari si Damian itu ya guys. Oke, kita akan coba menyelidiki guys. Kalau dari sini dari cerita kita kemungkinan akan langsung coba tanya ke Eric dan atau si tapi kita jarang kesini guys. Omano mana tuh? パロのやつどこ行きやがった。まさかフォローに入った Oke, んじゃ di ねえ sini だ kita ろう bertemu な。 dengan Komano dan nanyakan keberadaan Paulo. コマのマナト君だっけ？なんでここにいるの？オスリンちゃん、パロのやつ見なかったっすか。私も探してるの。あの人とロア先生に買いの。あいつ夫婦揃ってロア先生の対侵食治療を受けるためにフォローへ行くって。それがまさかとは思うけど、それでそっちは海農水のことを。海農水のことを詳しく知りたいってだけなの。フォロさんが言ってたんでしょ。ロア先生はフォローでみんなを治療してるって。私どうにか。ああ、そういやリンちゃんの言ってた例の写真ダチに頼んで調べてもらったっす。 Oke, si Komano ini sudah menanyakan temannya untuk minta temannya buat menyelidikin foto yang kita kasih itu. あ、どうだった？何か分かった？ああ、ダチが言うには最近ラマニアンフォローでミヤズマが大量発生した時、工事の生産エ Oke, リア jadi じゃ temannya そいつを写 bilang 真に撮ってたやつが結 kalau 構いたらしい。 belakangan ini ada luapan miasma besar-besaran dalam Lemnian Hollow dan banyak orang yang ngambil foto fenomena tersebut ya guys. Dan itu ada di area produksi Porgelum di dalam Hollow. あの写真もその時撮られたやつっぽいんすけど、背景の写りが悪いからコマノ君って意外としっかりしてるね。最初あれはただはったりかましてただけっすから。そうだ、パロのやつに会えたら伝えちゃくれないっすか。しばらくはなだめてられそうっすけど、泣かれちまったらお手上げなんで電話の一つく。 Oke, jadi tiba-tiba Polo tidak ada kabar ya guys. Dan
berdasarkan informasi dari Komano, kita akan kembali ke Shibuyan Temple untuk berkumpul dengan anggota itu summit lainnya. Oke? Minna, ダミアンから受け取った自己報告書を確認した。確かに彼は保証を申請していたよ。支払いは依然確認中らしいけれど、市長さんがくれた特別なルートでも検証したけれど、やはり嘘をついていた様子。こうなるとダミアンは白の可能性が増してくる。まさかロア先生は本当に。夫婦労働者さんを何人か訪ねて回ったんですけど、みんな Oke, jadi 海 Wes 洋水を飲んだことがあるって berdasarkan 言って pemesan まし Wes, た。 dok でも si Damian なんか話 benar-benar を聞いてると mengajukan 変なんです kompensasi よ ya ね guys. Cuman untuk kuantiti berapa jumlah kompensasinya masih abu-abu. Oke, ini Jufufu, hasil dari Jufufu. Kalau dia udah tanya ke beberapa pekerja yang minum air penawar, tapi ada yang kayak ada yang 海 aneh 洋 guys. 水を飲むと痛みが和らぐだけじゃなくて Air penawar itu tidak hanya mengurangi rasa sakit, tapi juga membuat mengantuk dan bermimpi aneh. 変な夢？それってもしかして。知ってたんですか？そうなんです。海洋水を飲んだらあったかくて懐かしい夢を見られるって Oke, ini みんな言ってるんです baru guys. Jadi ternyata itu efek yang baru kita ketahui dari air penawarnya buatan Dr. Lore ya. 楽しかったこととか小さい頃のこととか亡くなったご家族 Bahkan ada が beberapa 夢 yang に出て mimpi くるっ tentang て人 keluarga もい mereka yang た sudah んですよ。 meninggal. ロア先生はみんなに薬が効いてる証拠だ。あれ、お師匠様？まさかあの海洋水とやら宮妻を混ぜてるんじゃないだろうな。宮妻をですか？宮妻に触れた人間は感覚が麻痺し幻覚がちらつくようになる。早い話が痛みなんかを感じなくなるの。海洋水の治癒効果。ええ、その線は濃厚でしょう。ロア先生は通算を歌って患者に海洋水を飲ませていましたが、 Oke, jadi 実際はどんな気が プラシー cuman ボに過ぎなかったと berspekulasi い nih うわけです。 kalau air penawarnya dari Dr. itu mengandung miasma, karena miasma itu bisa membuat indera kita mati rasa dan menyebabkan efek halusinasi. 彼が労働者を欺いた理由もおのずとわかります。 Dia ingin membuat orang-orang meragukan obat Porkelmex supaya dia bisa menjual produknya sendiri. Klasik sih, seperti yang akan dilakukan oleh dokter-dokter jahat di film ataupun anime ya guys. そうだね。最近ラマニアンフォローは宮妻が増えてるって話。ポーセルメックスの廃棄した生産ラインが生きてたから薬を作れたって話。本当にそうだったらひどすぎるにも程が。一体どれだけの人が騙されてたんでしょう。薬に宮妻を混ぜるなんてことしたらたちまち早く先生を止めないと。あの人は今一体ど。 Soalnya dia di dalam そ holo. れがね、ロア先生の定期診療を受けるためにパロさんたち労働者がフォローに入ったみたいなの。急いでフォローに行って本当か確かめよう。ああ、さっさと先生を探して真相を暴いてやらないとな。Oke, untuk video selanjutnya gua akan masuk ke holo untuk menghentikan aksi jahat Dr. Lore. Tapi itu seperti yang gue bilang akan gue upload di video gue berikutnya ya guys. Oke guys, terima kasih sudah menyaksikan video gue. Jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe channel gue ya guys. Dan jangan lupa juga untuk follow akun Horolab gue dengan ID Ozi96. Oke guys, sampai jumpa lagi di video gue berikutnya. Sampai jumpa lagi.